Poème 500, poussé par le vent. Dans les tourbillons du vent, l'œil du temps voit les tourments qu'engendrent les chagrins, silence des âmes écartelées dans l'errance. Sur les terres brûlées, les branches calcinées des arbres morts dressés implorent sans se lasser le salut des êtres en chemin qui ne croient plus en demain et voient la marque du destin dans le vif brasier. Au lointain, le rougeoiement du crépuscule, dans ce val où l'existence bascule, se marie aux flammes sans calcul. Et, dans la mortifère canicule, les survivants, chairs en lambeaux, ont éteint leurs pesants flambeaux, à trop voir s'imposer le chaos en ce lieu hier encore beau. Dans un monde apocalyptique où brûle, cuit et noirci, tragique, le vivant, la voix charismatique des nuits à venir s'élève emphatique. Au milieu de rocs, dans une fissure, s'est réfugiée une louve. Elle assure la survie de l'enfant roi, consterné par ces béances de l'espace, hier rempart à l'angoisse, à cette heure, fausse commune du bonheur. Et les flammèches et les braises, tournoyant dans la fournaise, s'en vont vers ces mythiques mers, où voguent encore des galères, où nagent encore des sirènes, en couple avec les murènes. Et, dans les abysses, les épaves gardent les esprits des braves, mis en tas pour l'éternité, dans des cales sans étanchéité. Surgissent alors des abîmes sans flore, du temps d'entre ces failles, des filets d'entre leurs mailles, en bulles irisées en suspension, les souvenirs sous tension, flottant entre deux eaux, des marins et des salauds, jetés par-dessus bord, tant tous avaient tort. Ses pieds sur la grève, ses yeux vers les rêves, sur la plage, face à la mer, l'errant au cœur amer, louange ses mémoires, immergés dans le noir. Il ouvre grand la bouche et, loin du monde louche, il entonne le chant solennel, contempteur du fatum criminel. Demeure dans sa poitrine, placés comme en vitrine, les chapitres de l'histoire passée, scellés par un fermoir. À ne pouvoir point s'échapper, ces pages à l'étrange aspect glissent entre les doigts des poètes sans foi, lesquels, sur les falaises, à scruter l'horizon, à l'aise, imaginent ces gens des mers de retour au port, enfin à terre, dans la bruyère, au milieu des landes, se livrer radieux aux ivresses de folles amours censées durer toujours. Lesquels, dans leurs fauteuils, à songer aux listes de deuil, laissent couler une larme au chaud, loin du vacarme. Ensuite, face à la cheminée, où brûlent, après dîner, des bûches dans l'âtre, à renoncer à débattre, étrangers à eux-mêmes, prisonniers de dilemmes, ils envient
ces êtres disparus qui, à ne plus croire aux décrus, dans les fonds bleus dansent, au fil des courants, dansent pour fuir leurs obsessions, sous le coup d'émotions. Quant à eux, à rêver aussi d'ailleurs, différents des marins gouailleurs, ils n'ont pas navigué vers des îles lointaines, mais voyagé sur le fil de leurs mots couchés sur du papier, et, quand les ans auront passé, déliés des promesses, ils iront à leurs fenêtres pour voir le soleil couchant disparaître, convaincus qu'au prochain départ, des hirondelles, bruyant faire part, viendra leur tour de partir en silence, non au fond d'océan, mais vers des cieux sans nom. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 15 et le 19 décembre 2021.